tu crois qu'on va attraper un poisson? Je sais pas, il faut attendre. Je vois passer des poissons. Ouais, mais ils s'intéressent pas à notre ligne. Bonjour les enfants. On a trouvé une canne dans la remise avec tout ce qu'il faut pour pêcher. Mais pour le moment... Ça mord pas. Moi, je préférerais qu'on ne prenne rien. Qu'est-ce que vous avez mis à l'hameçon? Rien du tout. Il fallait mettre quelque chose. Père Castor, je voudrais savoir où s'en va toute l'eau qui passe dans notre torrent. En attendant les poissons, écoutez bien l'histoire de Perlette Goutte d'eau. Un nuage voguait dans le ciel. 1001 gouttes d'eau y étaient douillettement assises. La 1001e se nommait Perlette. On s'ennuie ici. J'ai envie d'aller faire un petit tour sur la terre. Non, ne fais pas ça. Ça serait de la folie. Perlette vint jusqu'au bord du nuage. En bas, on voyait des petits carrés verts et jaunes qui étaient des champs et des petits points rouges qui étaient le toit des maisons. Bonsoir, Anne Séjour. Ce fut une chute terrible. Elle eût pu se briser en arrivant sur la terre, mais elle tomba juste dans le cœur d'une anémone. Aïe! Que se passe-t-il? Ce n'est rien. C'est moi, Perlette. C'est heureux qu'à cette heure-ci, je n'ai plus soif. Roule-toi dans ce petit coin et tiens-toi tranquille. Ah, grand merci. Je suis rompue de fatigue. Et toutes deux s'endormirent. De bon matin, elles eurent la visite d'un papillon qui aurait bien avalé la petite goutte d'eau. Un peu plus tard, le soleil monta plus haut dans le ciel. Oh, je commence à mourir de soif. Va-t'en vite ou je vais être obligée de te boire. Dommage, je t'aimais bien. Adieu. C'était ennuyeux, tous ces gens qui voulaient la boire. Elle roula sur une feuille ronde et lisse, tenta de se retenir, trébucha. Une feuille de sauge, maladroite, l'envoya choir dans le ruisseau. C'était un petit ruisseau charmant. Je viens du nuage rose tout là-haut. Alors elles la regardèrent avec respect et s'écartèrent pour lui faire de la place. Elles se mirent à courir toutes ensemble. Tout à coup, Perlette sentit qu'on l'entraînait plus vite. Mais où allons-nous? Au moulin. La roue tournait avec un grand bruit et chaque goutte d'eau s'élançait pour être la première. Perlette poussa de toutes ses forces avec les autres, tant et si bien qu'elles culbutèrent et se retrouvèrent en bas dans le ruisseau, tout échevelé d'écume. Maintenant, on longeait une sombre forêt où des hommes menaient grand bruit et frappaient les arbres de leurs cognets. On les sciait en morceaux et on lançait ceux-ci dans la rivière. Quel travail, pousser toutes ces bûches devant nous, mais quelle fatigue. Perlette s'y mit de bon cœur. Un petit rondin de bouleau lui était tombé sur la tête. Il lui promit de se faire le plus léger possible. Alors ils devinrent amis, et tout le jour, l'un poussant l'autre, ils naviguèrent. Le soir, il arriva une triste chose. Toutes les bûches se rassemblèrent à un coude de la rivière, et des hommes les ramassèrent pour les charger sur des camions. Perlette eut tant de chagrin qu'elle ne voulut pas s'éloigner. Elle s'accrocha aux herbes de la rive. Une sarcelle quittant son nid l'aperçut. Pourquoi es-tu si triste? Je ferais peut-être mieux de remonter dans mon nuage. Roule sur mon dos, je t'y porterai. Mais un gros rat jaillit, effrayant la sarcelle. Perlette interrogea un gros poisson qui, entre deux eaux, se chauffait au soleil. Qu'est-ce que tu ferais à ma place? Goutte d'eau tu es, goutte d'eau tu dois rester. Que chacun se contente de son sort et tout ira mieux. Tout en parlant, il goba une mouche. Mais au bout de la mouche, il y avait un hameçon. Au bout de l'hameçon, une ligne. Et au bout de la ligne, un pêcheur. Contente-toi de ton sort. Elle repartit au fil de l'eau. Le petit ruisseau était devenu un grand fleuve qui transportait des péniches. Un peu plus loin, il n'y eut plus d'herbe sur la rive, mais des quais en pierre. Qu'est-ce que c'est que ça? C'est une ville. Que c'est laid. Pas du tout, c'est très joli. Viens faire un tour, viens. On entre par cette grille et on ressort à l'autre bout de la ville, par l'égout. Et Perlette continua son chemin jusqu'à la sortie de la ville. Elle y trouva ses compagnes. Nous nous sommes bien amusés. J'ai rincé des légumes dans une cuisine. Moi, j'ai lavé les mains d'un petit garçon sale. Autour d'elle, des trognons de choux, des papiers gras et toutes sortes de détritus. Le petit ruisseau était bien plus agréable. Et elle nagea toute la nuit. Au matin, il n'y avait plus de rive et les autres gouttes étaient toutes salées. Elle était arrivée dans la mer. C'était si grand qu'elle eut peur. Oh, j'en ai assez, je veux retrouver mon nuage. Alors reste-toi au soleil. Soleil, fais-moi remonter dans mon nuage. Et le soleil souffla sur elle de toute sa force. Elle se sentit réchauffée et tout allégée. Et tout à coup, elle se mit à remonter vers le ciel comme une bulle de savon. Elle retrouva son petit nuage rose et ses 1000 compagnes. Je ne retournerai plus sur la terre. Vous y retournerez toutes ensemble, dit le nuage, la prochaine fois qu'il pleuvra. En attendant qu'il pleuve, on n'a toujours pas de poisson. Ils ne mordent pas à l'hameçon. Ils n'ont peut-être pas faim.